Usipasi hoya because I mean my affairs bijalo nje usibase nokuthi sibhesile. Usiphela lokuyamthi wantana improducelayo amuthi awapregnant nabantu. Kale kaya lethi udola kamnandi my team kaphila uzabe bed nodola kamnandi. Njengawe. Okay, yeah. I'd like to say to her, to the most beautiful girl in the world. I'm out. Kumele abantu ukuthi please bengangimention. Benisuse lethi. Yeah. I'm the way. What you do, man? Bravo. Okay, ngubo zesela beboya kibiriki. Okay, ngifuna ukwenza ikata K9. Soyihlisa camera. Kuba sifike ku 5,000 subscribers this year. Nizoyibona. Subscribe. Subscribe. Bantu lobo kaloku. Ah, sinisiphethe isikhanyiso. Isikhanyiso. Aba asinazi izinto zesilungu apha. Lo simpethelo nomqozi. Nomqozi sisikhanyiso. Mina ngasibona. Sizo adlali. Yo. Bakura ke? Yeah. Injani indawo le? Bra kona makhulu lokwadima emakasibhatala bra inkasi lenza famous ngoku. Yabona bra. Hey. Bra umchisa. Watch your steps, bro. Andazi kwa first join. Ufuna usale ngapha. I think you are right la manzanga ya. Mina ngithi xa ijoke ngapha. Langa lungafi la jonge lona. Nanto ngilanga. Bulu jonge lona ngal Friday. Jonga pura K. K9. Yeah. Ingana ndawo leya. Amanzi imali lengiqabele pha phezulu kwamayiki. Babele no hamba lo khonza maphambi. Ngimuntu pura K. Hamba hamba. Up. Ndakwazi ya vlog hapo ya English. Ba. Ngenza English ngenza mali. Tengisa sona. Hayi. Okay, no bhuti lona. Promote next. Uba lo bhuti senso bona kwinxeba fakana yes aba ku comments. Abana nokunxeba ya. Ndawet. Yeah. Jongani ke guys simfunzeni songanzani ke ilanduka isikhanyiso. Cela babonisa phela guys. Sonibonisa ku episode yaso sodwa engaqhubeka. Umuntu uyaqoqa kusonga isikhanyiso. Ngakukhuluma sephathe. We gotta see our things. Sibi because about. Check up. Uyava? Manje ndingathi ngumthondo wakho. There's that DP enhle. Uyanconya. Udala ulecture elapha kwaNhlex. Xhosa will never be cooler like this. Oh, besabethi MV kwalapha the once for all. Umjito uveza DP ngoku. Sazivalela inyawo. Othanileyo kufumana ethabe 10 rand. Kapulu kazi nyani ke brang into edlozi ba. I'm not. I didn't see. Eh? Didn't see. Take care, bro. Papa. Put a K. Pura. Wait, you can ba? Esa. Akasindisi. Lo mntakwethu yalo we. 3 2 1 1 2 1 2 Ibuda. Yeso magwasa. Hey. Ya uyayazi. True level records khalo umculo omnandi. TLR Dez. Pitbull K9, Mr. President. AR Manage. Silapha nje namhlanje sizosebenza. Kodwa enye nenye nizobona ba
kulo Julayi kukhulu into ezayo nozibonela kodwa ndifuna ube ndithetha kakhulu. ya ngosuzokwenza i-photoshoot apha kwamasephi abemlanjeni ndithola mplongo emlanjeni wafika sibinjalisa usiphe sihle kwela sazi uyayibona bra.